Baruch es Adonai and Barak. Baruch Adonai Barak Baruch Adonai and Barak le'olam vohed. Baruch ato Adonai Eloheinu melech haolam. Asher b'karbonu mikol u'amim v'noson lanu es doroso. Baruch ato Adonai nosein Torah. Amen. Vayavo איתו חותן משה ובניו ואשתו משה אל המדבר אשר הוא חונה שם האלוהים ויאמר משה אני חותך איתו בא אליך ואשתך ושני בניה עמה ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישקלו וישאלו ישנהו לשלום ויבואו האוהלה ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה ולמצרים על אודות ישראל את כל התלאה אשר מצאת בדרך ויצילם אדוני. Baruch ato Adonai Eloheinu melech haolam asher nosen lanu Torah shemes v'hayolam nata b'chaseinu. Baruch ato Adonai nosein Torah. אמן. מי שבירך אבותינו אברהם יצחק ויעקב יברך את חיים בן ציון בן ירמיהו הכהן שמלאו לו 13 שנה והגיע למצוות ועלה לתורה תת שבח והודיה לשם יתברך על כל הטובה שגמל אותו ישמעאל הקדוש ברוך הוא ויחייהו ויכונן את ליבו להיות שלם עם אדוני וללכת בדרכיו לשמור מצוותיו כל הימים ונאמר אמן. Okay.